Патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунӗнче Канаш районне кӗрекен Анат Сурӑм ялӗнчи хӗрӳ хоккей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ генерал-майор Николай Михайлович Михайлова халалласа ӑмӑртӑва ирттересси кунта йӑлана кӗнӗ. Малтанах пӑр ҫинче Анат Сурӑм ялӗн ҫамрӑкӗсен тата ветеранӗсен командисем тӗл пулчӗҫ. Хӗвеллӗ кун пайӑркинче яка пӑр ҫинче конькисем ҫутатса кӑна тӑчӗҫ. Ӑмӑртӑва хаваспах Николай Михайловичӑн ывӑлӗ Дмитрий сӑнаса тӑчӗ. Вӑл ятарласа Мускав хулинчен ҫывхарса ҫитнӗ. Паян та вӑл тӑван ашшӗне ытарлӑн юратса аса илет. Настоящий защитник Отечества, прекрасный семьянин. То есть все те эпитеты, которые можно и качество назвать, они будут превосходной степени. Это действительно так. И я горд, то, что земляки принесли память о нем через такое достаточно большое количество лет. Поэтому я очень благодарен им, и, безусловно, я не мог не приехать для того, чтобы поболеть за победителей, за проигравших, хотя я уверен, что таковых сегодня не будет. Он похоронен здесь, в этой деревне. И мой сыновец должен, безусловно, приходить на то место, приходить в могилу, приходить к нему, говорить с ним, вспоминать его. Говорить о какой-то периодичности, я думаю, здесь не так правильно, говорить, что раз в неделю, раз в месяц. Нет, но я стараюсь это делать достаточно регулярно. Сумлӑ ентешӗмӗре хисеплесе пӑр ҫинче Анат Сурӑмӑн хоккей команди Энтриелсем тата Канаш хулин командисем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей гимнне юрласа пӗр-пӗрне хисеплесе ушкӑнсем вӑйӑ пуҫлама та хатӗр. Кӑҫалхи ҫулталӑкра ҫак тӑрӑхра пурӑнакансем хоккей коробкине ҫӗнетме те пултарнӑ. Пилӗкҫӗр тенкӗрен пуҫласа 50 пине таран ҫынсем укҫа пухса инициатива бюджетировани программине хутшӑннӑ. Вӗсене паян тав хучӗсемпе чысланӑ. Патшалӑх хӳтӗлевҫин кунӗнче Николай Михайлович генерал-майорӑн ячӗпе иртекен ӑмӑртура унӑн пӗртӑванӗ Римма Михайловна та ҫулсерен хутшӑнать. Тӑван ял-йыша спортпа туслӑ пулнишӗн тав тӑвать, ачалӑха аса илет. Николай Михайлович нумай ачаллӑ-пӑчаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл пиллӗкӗмӗш ача ҫемьере. Пиллӗкӗмӗш тенӗрен питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Пиллӗклӗх вӗреннӗ вӑл. Унӑн поведени пулӗ, ун кун-ҫулӗ пулӗ ӑҫта-ӑҫта ӗҫлесе, генерал-майора ҫитиччен ӗҫлесе пурӑннӑ ҫынни пурте питӗ пиллӗк палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн мӗн ачаран вӑл спортпа туслӑ пулнӑ. Ирех тӑрса шкула чупнӑ, малтан Кӑшмар районӗнче вӗреннӗ, вӑтам шкула вара Шупашкар хулинче пӗтернӗ. Унта эпир тӑхӑр ҫухрӑм патне ҫурран ҫӳренӗ. Ун чухне автобуссем те пулман, ҫурранах ҫӳренӗ, вӑрман витӗр унта-кунта. Пирӗн атте вӑрҫӑ хирӗнчен аманса таврӑннӑччӗ, инвалид пулса тухнӑ. Ҫав та, наверное, питӗ пулӑшрӗ пуль. Вӑл хӑйӗн профессине суйласа илнӗ чухне военный пулма шутланӑ. А тата атте хӑйӗн наградисене яланах унӑн кӑкӑрӗ ҫине ҫакса яратчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек пӗчӗкрех ача пулнӑ, вӑйлӑ пулнӑ, питӗ маттур пулнӑ вӑл, ӗҫлеме те юратнӑ. Ҫав наградӑсене тытсах вара ҫывӑрса каятчӗ. Ҫав та пулӑшнӑ пуль ӗнтӗ ӑна военный пулнӑ. Нумай ӗҫлеме тиврӗ ҫамрӑклах, кайран та. Юлашкинчен вара Горький облаҫӗнче военный комиссар пулса ӗҫленӗ. Питӗ йывӑрччӗ тет. Мӗншӗн йывӑр тет? Мӗншӗн тесен Афганистан илсе килетчӗҫ тет тупӑксем. Ҫавна пытарма ҫав тери йывӑр тесе калатчӗ. Пурнӑҫра халь йывӑррине курман, чӑтма та йывӑр, пӑхма та йывӑр. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗсем ман ҫине пӑхса макӑрнӑ пек туйӑнатчӗ, тесе хӑйне хӑй ӳкӗтлетчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑчӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Ну, унӑн ӗмӗт пулнӑ яланах яла таврӑнасси. Ялта ҫурт лартасси. Ҫуртне лартнӑ, ҫуртне хӑпартнӑ. Унта вӑл пӗве те тунӑ. Унтан вӑл лодка та илсе килнӗччӗ Шупашкартан, анчах унпала ярӑнса ҫӳреме вӑхӑт пулаймарӗ. Чир питӗ хытӑ ӑна тертлентерчӗ. 64 ҫул тултарсассӑн ӗнтӗ вӑл хамӑр ялти масарсене килме кӑшт кӗлте тытармаллине пире каласах хӑварчӗ. Аслӑ пичче унта выртать масар ҫинче, ҫавӑнта хӑпарма тытаттӑмӑр. Халь унта питӗ пысӑк илемлӗ палӑк. Вӑл ракетный войска пулнӑ, ракетный хӗвеле туслӑ пулнӑ ӗнтӗ. Ачи-пӑчисем килсех тӑраҫҫӗ. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, сухайсем хӑйсен ентешӗсене асра тытаҫҫӗ кӑна мар, музей йӗркелесе те ырӑ ячӗсене упраса тӑраҫ. Пысӑках мар ӗмӗрхи лутра ҫурт. Кунта паллӑ поэт Кӗҫтюк Кольцов ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин малтанхи кунӗсенчех вӑл салтак шинельне тӑхӑннӑ. Йывӑр аманса госпитальте унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Халӗ музейра унӑн ал ҫырӑвӗсенчен хатӗрленӗ кӗнеке упранса пурӑнать. Юнашар стена ҫинче вара Николай Михайловичӑн сӑн ӳкерчӗкӗ, биографийӗ, ҫул-йӗрӗ сӑнарланнӑ. Ҫапла майпа икӗ Анат Сурӑм малтурӗн пурнӑҫӗсем ҫарпа халӑха хӳтӗлес ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ. 11 вырӑн хӑй ӑҫта служить тунине улӑштарма тивнӗ вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче тейӗпӗр. Вот кунта ӑна куратпӑр. От командира взвода до командира полка ракетных войск стратегического назначения не пропускал ни одной должности. Служил до конца. Нимӗнле ӗҫрен те хӑраман. Ӗҫе юратнӑ, ҫынсене юратнӑ, хисепленӗ пурне те, ваттине те, вӗттине те. Ялта ӑна курсассӑн калаҫмасӑр никам та иртсе кайман. Яла килсессӗн тата вӑл военный мундирне хыватчӗ те тӑхӑнатчӗ футболка, гражданский костюмпала ҫӳретчӗ вӑл. Никам та унпала калаҫмасӑр иртсе кайман. Пуринпе те калаҫса ирттернӗ мӗн тунӑ. Кунта эпир ку Кольцова хатӗрленӗ. Кольцова парк ӳстерсе ҫакӑнта стендсем тунӑ ҫӗре ӗҫлекенӗ вӑл сирӗнпе юнашар Елизавета Константиновна, учительница. Акӑ ҫак кӗт мана, жди меня Симоновӑн. Ҫав, ҫав сӑвва Костюк Кольцов питӗ пысӑк саспаллисемпеле ҫырса янӑ хӑйӗн юратнӑ хӗрне. Тин кӑна вӑл пичетленсе тухнӑ пулнӑ. Ӑна вара разведчиксем пурте пӑхмасӑр вӗреннӗ. Ҫавна вуласа тухсассӑн вара Костюк Кольцов хӑй те ҫырать: «Жди меня, кӗт мана. Кӗт мана, эп таврӑнатӑп, хӗрӗм, ҫурхи шыв пек хамӑр таврана. Ахаль мар калаҫҫӗ пурнӑҫ йӗрӗ вӑл ҫӑка ҫулҫи пек ҫаврака. Ай, ҫӑка ҫулҫийӗ, ҫаврашки те, мӗн каласа ҫырам-ши тесен, Украина, Белорусси витӗр тӑван юрӑ ташӑ ҫӗкленсен, кӗт мана, эп таврӑнатӑп, хӗрӗм, ҫӗнтерӳллӗ пултӑр пирӗн ҫул, тӑвӑл евӗр кӗрлет кунӗн-ҫӳрен юлашки хӗрӳллӗ ҫапӑҫу. Вӑл Карелинче, тӑххӑрмӗш майра аманнӑ, вуннӑмӗш майра ӑна пытарнӑ, Карелинче поселок Сосновый. Пӗрчӗн-пӗрчӗн пухнӑ пурлӑха ентешсем упраса пурӑнаҫ. Музейӗн шалти пӳлӗмӗнче паян та кӑмака хутса кӑвайт шӑранать. Мӗнех, музейпа паллашнӑ хыҫҫӑн пӑр ҫинче иртекен хӗрӳ кӗрешӳне те пӑхма вӑхӑт ҫитрӗ. Ял халӑхӗ спортсменсене хытӑрах та хытӑрах выляма хавхалантарсах тӑрать. Ӑмӑртӑва йӗркелесе яракансенчен пӗри Андрей Аркадьевич. Вӑл паян та пӑр ҫинче. Николай Иванович пулать, кӳршӗ пулать пӗрле. Унпа эпир малтан вӑл ӑсталӑхна тухсассӑн пӗрмаях пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ, калаҫаттӑмӑр, тӗллересен нумай пулӑшатчӗ вӑл пире тата илсессӗн тата. Ҫавӑнпа пурнӑҫӗ мӗнле калас пулать ӗнтӗ вӑл. Нумай ҫул каялла ӗнтӗ пулать пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Ҫавӑн чухне уйрӑлса кайсассӑнах вот тепӗр ҫул темле пулсассӑн уна яланах эпир асра тытма тесе эпӗ ялти ҫынсене ӗнтӗ яшсене пурне те тӑванӗсене пӗрле пуҫтарса ҫавӑн пек шухӑш-кӑмӑл хам каларӑм пурне те. Айтар терӗм Николай Михайлович пӗрле кашни ҫул хоккей турнирӗ ирттеретпӗр тесе. Вот вара вӑл пирӗн тӑваттӑ ҫул каялла купин пулать, кӑҫал тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ эпир. Тӑваттӑмӗш ҫул пулать. Вот ҫул каялла эпир ҫак мне турнира ирттерме йӗркелесе пуҫласа ятӑмӑр. Ял ҫак мӗне пуҫласассӑн хут хоккей группи малтанхи ҫул пӗр хамӑр вӑйпа чухне чуна илсессӗн, а кӑҫал вара пулсассӑн халӑхпа пуҫтарсассӑн ҫак патшалӑх пӑртак хутшӑнчӗ тесе каламалла ӗнтӗ. В основном пирӗн сахал кил айккинче тӑрса юлнӑ пулнӑ. Пурте укҫа-тенкӗ парса ҫак материалсене илсессӗн шутласассӑн те пӗтӗмпех ял унтан питӗ нумай панӑ. Кам 5 пин, кам 10 пин, кам 30 пин, кам 40 пин, 50 пин панисем те пулнӑ. Пӗтӗмпех ял халӑх вӑйпе никам та кая юлман пирӗн. Вот хӑвӑрах пӗчӗк ачаран пуҫласа пурте ваттисем пенсионерсем те хӑшӗ-пӗрисем хутшӑннӑ. Хӑйсен пенси укҫи пысӑк мар пулсассӑн та пӗтӗм халӑх халӑх ял халӑх вӑйӗпе тунӑ тесе каламалла ҫак хоккей коробкине пирӗн тата. Айккине юлмаҫҫӗ питӗ хаваслӑ тӗрлӗ мероприятисен яланах ҫынсем пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ялӗ пысӑк мар пулсассӑн та, но пӗчӗкки тесе калама кирлӗ мар тесе. Пирӗн ҫавӑн пек ял питӗ пӗр-пӗрне пулӑшма яланах хатӗр. Темле тӗрлӗ ӗҫсенче те. Хоккеистсен ӑмӑртӑвӗсене паллӑ ракетчикӑн мӑнукӗ те курма васкарӗ. Юлия Шупашкар хулинчен ҫывхарса ҫитрӗ. Я его помню очень замечательным, жизнелюбивым, всегда веселым, очень таким спортивным, позитивным человеком. На самом деле удивительно, вот таких людей встречают. Такие люди редко встречаются, но вот он был именно такой. Всегда веселый, добрый и очень справедливый, безусловно. всегда приобщал своих детей к спорту, к шахматам. Вот какие-то вот такие вот моменты, их, конечно, достаточно много. Все проблемы были решены, все преграды преодолены. Вот. С праздником, с Днем Защитников Отечества. Ӑмӑрту кун тӑршшӗпех тӑсӑлса мала тухакансен ячӗсене те палӑртрӗ. Ҫавах ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пурте пулчӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пурте хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетрӗҫ.